سيدنا محمد. أما بعد, kita sebelum dari jemaah pengajian kepada bareng-bareng mengucapkan puji dan syukur oleh hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kita bau nyambung pengajian dan biasa yang dilaksanakan lalang volume 1. Kedua kalinya, salawat dan salam kita aturkan ke hadirat junjungan alam Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ina masuk menjadi jemaah pengajian, sila pada bareng-bareng buka pengajian tapi permainan sama dengan sama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya yaitu acara inti yang akan disampaikan oleh Ustaz, kepada beliau kami aturkan. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuda, singkatna hadirin hadirat, ina ama semeton jari, i sempat hadir pin kelem nene, nunas tapada bareng-bareng tiang pelungguh ngucapang rasa syukur ah beleq-beleqna ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, i masih mbeng ita kesempatan sehingga alhamdulillah pin kelem nene bau ita pada bedait, bau ita lanjutang programta atau pengajianta iah kali ahulan. Tentuna nene merupakan salah satu karunia atau nikmat lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atinta nene masih mele inget, atinta nene masih tergerak, karena sewaktu-waktu Allah Subhanahu wa Ta'ala atinta nene ini ia gin mentelah bergerak. Karena saiq pin dalem awakta nene i terpenting, yakni ati. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pin dalam satu riwayat apa dekang geto, araq saiq pin dalem awakta nono munna bagus, abagus ilain. Laguq lamunna seda, aseda geto endah ilain no dekang geto Rasulullah. Ala wahiyal qalbu, yakni ati. Jari munna bagus ati nono, insyaallah ilain no bagus. Laguq lamun wahna mulai seda, mun wahna mulai sakit ati nono, sakit ilain no endah. Nah, leq ruan nono ati nene perlu nan pelihara, perlu nan jaga. Mumpung atinta nene masih mele berzikir, mumpung atinta nene masih mele ia nginget Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekalipun pengajianta maraq nene ah kali ahulan, yaqna bilang kelem, harus perlu tapada perhatiang. Lebih-lebih ita pin gubuk Tibu Tangkok. Pada khususna masyarakat Desa Jineng pada umumna, Nene merupakan salah satu ciri ataupun gambaran bahwa ita nene kompak, bahwa ita nene bersatu, bahwa pin gubuk Tibu Tangkok nene, tutu-tutu masyarakat nono mele bersatu, saling dukung, ikurang saling romboq, ikurang saling cukupin, ilebih tapada saling tutupin. Nah, nene merupakan salah satu tujuan ta endah ingadaang pengajian maraq nene, antiq persatuan ta sesama kaum muslimin, iaraq pin dusun Tibu Tangkok nene terjalin erat. Karena ia pada langan ta saling badaq, ia pada langan ta saling petutuq, saling nasehatin. Karena manusia nene ne memang balena pelihno. Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Manusia nene langan salaq, langan lupaq. Langan salaq, langan lupaq. Nah, minimal maraq nene ah kaliah ulan tapada saling ingetang, ah kaliah ulan tapada saling bedait. Lebih-lebih langan ta nene pin masjid. Tokol ta arah mendaq doang pin masjid no, no pahalana luar biasa. Yaq po masih niat pe pada iktikaf. Ku beniat tepu pin masjid nene, selama ku pin masjid nene, wah pahalana beleq maraq apa jaq ni. Geto angkun kelebihan-kelebihan ta pin masjid. Nengka karing tugas ta ngisi ia masjid no antiq na idup. Baik nono berjamaah lima waktu antiq na idup. Yaq naraq kenana masjid no bangun beleq-beleq laguq lamun isina program iaraq yaq na idup, yaq naraq kenana. Sekalipun beleq pahalan dengan bangun masjid. Jelas Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenang geto. "Man banal masjida, banallahu lahu baitan fil jannah." Ayai bangun masjid, ayai milu bangun masjid, ayai milu gotong royong bangun masjid, banallahu lahu baitan fil jannah. Neneq bangunang ia, neneq miang ia bale laun pin dalem sorga. Nah, ia empoq leq ruan nono, dunia nene langan ta mersiapang leq ta. Ia empoq dang geto Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia nene sawah ladangnya akhirat. Nengka langan ta pada nanem, nengka langan ta pada nenalet, antiq laun pin akhirat no karing ta mataq doang. Nah, leq ruan nono inaq amaq semeton jari, mumpung ketimbang ta pada tokol-tokol pin bale, ketimbang ta pada ngeraos-ngeraos pin bale, ketimbang ta pada kumpul-kumpul ngeraos pin bale, mun wah ta kumpul, wah ta pada ngeraos, iniq doang ia selip silap pelih engkat ta no. Iniq doang ia salaq engkat ta no. Apakah nono iniq ita saling sumpaq, iniq ita raosang batur. Nah, lebih baik kesempatan ia mendaq nene antara magrib dengan isya nene deka para ulama, waktu fadilah, waktu berkah. Iaren bainal isya'i wal maghribi, ingarenin waktu isya, waktu magrib nene, ngarenin waktu berkah, waktu mulia. Henta kadu ia ibadah, henta kadu ia zikir, tokol pin masjid maraq nene, luar biasa. Mauq ita karunia, mauq ita keberkatan lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, leq ruan nono pin kesempatan nene, jauh-jauh sebelumna tiang nyeritaang tiang pelinggih peah lapuq. Bahwa ilaeq pin zaman Rasulullah, wah ida nyuruh Imam Ali. Apa dekang geto Rasulullah? "Eh, Imam Ali, cobaq ka lalo sugul keliling gitaq ruan masyarakat. Apa jaq pendait pe pin masyarakat nono, lapor loh aku," dekang geto Rasulullah. Salah satu pendait da Imam Ali di antara sekian luwiqna pendait da pin gubuk masyarakat nono no, nggitaq da telaga. Araq telu. Isaiq jaq nyerengna aiq no. Idua nene jaq akru. Isai inyereng nene langan sumber mata air. Laguq iduan nene jaq tetesan kedua lekan sumber mata air. Akru. Laguq kumbe nake empaq no ito no doang langan demen pini keru no. Yaq na mele pini bersih pin tunggak na pin tunggak aiq no, perembukan no. Ia lapor dait Imam Ali timpaq Rasulullah. Ya Rasulullah, di antara pendaitku iluiq no, salah satu daitku no dekang geto, iberuq no, no. Apa dekang geto Rasulullah, oh munang geto, laun pin akhir zaman, eraq umatku no, no deka. Dekaq po balena julun masjid, dekaq po balena julun musalla, dekaq po balena rapet leq tempat ibadah, yaq na mele ngeloh ia masjid irapet no. Jeluan nok doang ijauq no. Dekang geto Rasulullah. Nono gina terjadi laun pin umatku dekang geto. Ia ampoq salah satu cirin dengan nono bahagia, dengan nono mun atena nono muallikun bil masajid. Selalu rindu loh masjid. Teh na dateng waktu, mbe kelekan na dekaq na kumbe-kumbe sibuk dah, lepas. Dekaq na kumbe-kumbe dah nganti tambah, dekaq na kumbe-kumbe dah nukang. Teh na denger suaran ngebang no, abecat doang dalem masjid. Nono cirin dengan dekang geto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahagia muallikun, atena nono selalu rindu, selalu bergantung bil masajid, dengan masjid. Nah, alhamdulillah maraq nene sekalipun ah kaliah ulan, tetep pelinggih pe pada hadir, taek pengajian tah kaliah ulan. Minimal mana-mana ah kaliah ulan, hen yaq ta mampu bilang kelem. Nah, nene merupakan salah satu gambaran kecintaan ta, pin masjid ta, pin tulokaq-lokaq te ilaiq wah imbangunang ita masjid no, no, no. Tokol pe yah mendaq nene, pahala na ngalir terus loh tulokaq ta no. Nah, ngalir terus pahala na loh tulokaq papuq baloq ta no. Semakin lueq pada maraq dengan berjamaah. Semakin lueq kelompok nono berjamaah, semakin beleq pahala no. Misalna, pin masjid nene, jumlah jamaah 200. Ito no jaq araq 50. Abeleqan pahala na no 100 no. Sekalipun wah jelas, dengan berjamaah nono 20 derajat pahalana dibandingkan dengan sembahyang mesaq-mesaq. Laguq semakin beleq jamaah no, semakin beleq pahala no geto. Nang geto endah maraq takumpul maraq nene ne. Ta pada berjamaah, ta pada bareng maraq nene ne, di samping pahala ta pin masjid, pahala berjamaah, ngaji, denger nasehat lekan para alim ulama, wah pira wah plusna, pira wah lipetna pahala nono. Arah mendaq laloq, bainal isya'i wal maghribi, yaq na sampe jam. Terus ah kaliah ulan malik. Laguq memang ia wah aran kebagusan no. Dekaq nah kaliah ulan maraq bilang jelo. Nono wah kebagusan no. Ia ampoq dang geto Rasulullah, mun dunia nene ne hiasin ia leq ibagus-bagus. Seneng ita gaweq ia. Laguq lamun bab akhirat nono jaq, wah. Dengan kesusahan, kelelahan-kelelahan. Maraq nene, tatokol lelah, tatokol. Ibadah, zikir, dedenger lelah. Nono wah akhirat no dekang geto Rasulullah. Nah, mudah-mudahan lewat nene, ita nene, mudah-mudahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tercatat sebagai amal ibadah ta pada ah lapuq. Selawat dan salam kita haturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan selawat dan salam imbacan ta nono nyampe loh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inaq amaq semeton jari. Jari pin ulan injulu atau bulan injuluan pin pertama nono bukaq tiang kitab ngarenin kitab Taqriratus Sadidah. Jari kitab nene tetep ngenget tiang ia soalna, kenang-kenangan tiang. Almarhum Tuan Guru Muhsin Muhyiddin Debuk. Waktu tiang ngaji mahat tingkat dua, lalo tiang keto ngaji. Privat istilahna pribadi. Anjaq yaq tatau masih baca kitab. Yaq tapaham masih baca kitab tingkat dua. Ah taon tiang keto ngaji kanca dua, kanca batur Suntalango. Keto ngaji nahu. Selamah taun no, nono dekaq pu tiang mondok Anjani uleq timpaq Sentalango. Karena ida nono almarhum, Sentalango lengan sebini anda, asli anda Debok. Nah, itu no tiang ngaji, kemudian praktikna pin kitab nahu no, nono, kitab pekih nono ngarnin kitab Taqriratus Sadidah. Deka kenang geto, mun mele becat paham nahu, praktikna kadu kitab Taqriratus Sadidah deka. Nah, iya tarna kitab no nene. Nah, alhamdulillah pin ulan i pertama i terbin no, nono pada wah bahasta. Mukaddimahna terkait dengan masalah-masalah i penting ah kali pin kehidupan ta sehari-hari. Nah, insyaallah pin bab i nengka nene, ya na kalah penting na endah. Nah, leq ruan nono ta pada bareng-bareng nyimak ia, merhatiang ia pin pembahasan kitab nene, karena nene berlaku pin kehidupan ta i bilang jelo. Karena mun anak kena serantang gawe ia, ya anak kena ibadah tanung geto. Nah, leq ruan nono ta pada bareng-bareng dengerang ia bagus-bagus. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kitabut Taharati. Nengka tama ita loh bab taharah. Ia gin tabahas nengkane bab taharah. At-taharatu lughatan. Taharah menurut bahasa an-nazafah, bersih. No. Agama no suruhna ita hidup bersih. Agama no enak ulung kita umat Islam nono kotor-kotor. Kotor pakaian, kotor badan, kotor tempat. Agama no yaq dakulung kita ah pepanta no, nono. Baik nono pin awak ta, baik nono pin kelambin ta, baik nono pin rumah tangga ta. Yaq da mele kita ia kotor no. Ia mpoq dang geto Rasulullah, "An-nazafatu minal iman." Kebersihan itu bagian lekan iman. Kebersihan hidup no, nono nunjuang iman ta timpaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakaian yaq na wah mpoq-poq, sampai minggu, 2 minggu, 3 minggu, letak. Mandi awak no yaq na pandi, mandi sekadar mandi yaq na wah sabunin. Letak awak no, nono. Bale. Padahal bilang jelo dait tono, yaq na wah bersin. Padahal araq ruan-ruan, balen-balen apa kita kano? Aring-aring kita kano? Aring-aring. Atau balen gegeti. Atau luwiq ia jaring-jaring. Jaring-jaring pin balen. Yaq na wah bersin. Memengga. Yaq na wah bersin. Dalam kitab Ta'limul Muta'allim, mun araq bale, luwiq ia bekesebu ibru aring-aring no. Terus malik gegeti no, begeleongan bale naliq atas. Terus malik, apa no? Memega. Memega no luwiq, yaq no bersin. Turisul faqra, deka geto ulama. Penyebab kemiskinan. Bale mun enam bersin ibru in sebut tiang no, no. Deka geto ulama pin di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, turisul faqra. Penyebab kemiskinan, kepakiran. Mun araq memengga kesebu-kesebu gitu no, no. Tabersiang ia. Atau aring-aring maraq ibru no. Atau gegeti maraq ibru no. Na bersih. Karena nono bagian babna pin dalam kitab Ta'limul Muta'allim nono, no, yurisul faqra, menyebabkan kemiskinan. Nah, jari nono taharah menurut bahasa no an-nazafah, bersih. Wal khulusu, khulus nene artina bersih mesendah. Taharah nene identik bersih zahir. Khulus nene identik bersih inyebuk. Inyebuk. Nah, mbe kelekan ta bersih, imbe kin suruh ita suci, minal adnasil hissiyati, lekan kotoran-kotoran inampak. Araq tain manok pin julun bale empe na bersih. Araq tain basong pin julun bale empe na bersih. Araq bebeaq pe masih beciq entai pindang bale na bersih. Iaq na ngalurang sampe jelo, 2 jelo, 3 jelo, terus ngaduk nasiq batur ilewat. Baya tampuqna dateng penyakit. Munna kotor balenta. Entai pin keloset, yaq nan siram. Contoh pin masjid ta misalna. Araq WC entai tono. Entai, yaq nan bisoq, yaq nan siram. Aduh, yaq na pin balengku mesina. Oh, salaq ingget tono, salaq. Araq sai ulama ndi, araq sai ulama nene. Lupaq tiang arenda. Alim. Luar biasa alim dano. Laguq siq toaq dano dekaq poda toaq no, rajin da luar biasa. Wah ah kali nene, penyakit da asma. Penyakit asma. Waktu nono, terus anak da nangketin ida nyangkan da lalo. Nah, nyangkan da lalo nono mentelah pin saiq tempat, melet da loh jeding. Tulokaq dano. Ida nene ulama nene. Ida ulama nene. Melet keloh jeding dekang ketuh. Senterang da ida leq anak da sampe jeding. Ngoneq da pin jeding no ida sugul-sugul. Sementara ida no penyakit asma. Khawatirlah ida. Yaq kida paleng. Abahku ito no dekang ketu, yaq kida kumbe-kumbe dekang ketu, sementara ida jaq asma ngoneq da pin dalem jeding deka. Akhirna ketolah ida. Ketolah ida. Demen da keto, denger da si anak da nene suara pin dalem kloset no. Oi, maraq suaran dengan nyikat, suaran dengan memersin getu. Bukaq-bukaq da lawang no. Getu laloq lokaq da manda, getu laloq penyakit asma da, sesak da, bapaq da no. Nyangkan da mersin ia WC no, nyikatin ia kloset no. No. Seorang ulama besar, alim, soleh. Yaq da sagaq nyikat ia, mersin ia WC no, no, gitaq da kotor. Nah, nono salah satu ulama meraktikang ita. Dekaq puyaqna tugasta, dekaq puyaqna kewajibanta. Mun ta gitaq ia kotor, araq kesempatan, ia lantaran dengan nono ampoqna ngangkat derajatna siq Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-gara pegawean ah kediq. Ia ampoqna geto pin dalem hadis, apa dengan geto pin dalem hadis? I paling luwiq isin sorga nono dekang geto Rasulullah dengan bongoh. Iaq jaq da belok, laguq aku mbe keren da tekan. Henda suruh geto, ao. Hendan sumpaq no, iaq naraq beban pin ida. Dengan lomboq-lomboq, iaq jaq da penter, laguq araq ketekunan pegawean da. Araq ketekunan pegawean da. Araq pin solatiah. Wah pira taun keni da roga kerentengan ya dini taek kelas. Lokaq ida nene ni. Lokaq. Ah kalina dateng dengan lekan Lombok, bedait doang bareng kelas si ida. Ah kalina dait bareng doang kelas leq ida. Laguq makaq-makaq, pas da tama ida nene ni, ida irogai kerentengan nene ni. Apa dekang geto Syekh dang gitaq ida? Ne ta salah satu isin sorga anu, iluiq laun nu, dekang geto. Apa pegawean da? Enggaqna pegawean da no. Teh saweq sembahyang subuh, lalo ida loh air zam-zam no, ngisiq ngadu ember, cerigen geto. Nah, jariq aiq enem gurunda gin da enem no. Nono dang pegawean da no. Nah, ia ampoq dang geto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i paling lueq isin sorga nono laun dekang geto dengan i jamaq-jamaq, dengan i, apa kata kai beruq no? Londo ka. Nah, dengan londo geto. Yaq da becat sili, yaq da becat geto, dekaq podang geto geteq, yaq da piaq yangen. No. Nu iluiq isin sorga dekang geto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari taharah nene menurut bahasa suci, bersih, lekan adnas, kotoran-kotoran i penggitan. Jari na bersih kotoran-pekotoran i penggitan nono no. Baik nono penggitan pin awakta, baik nono penggitan pin kelambinta, ataupun penggitan pin tempat tinggalta. Anteq na bersih. Mbe ia, kat taharati anil hadasi. Misal anteq ta suci lekan hadas. Suci lekan hadas. Mun ta ngimpi beruq ta suci, mandi. Mun ta haid beruq ta suci, mandi. Mun wah pe bersetubuh bareng awanta, beruq takanggo gawe ibadah, harus mandi. Ia aran nano nono suci anil hadasi wal khabasi, kotoran. Wah pen tai bebisoq, wah pe meneq bebisoq. Kena pakean pe leq kotoran bersin. Kena sandel pe, balem pe, apa jaq no, siq kotoran harus na bersih. Ia aran bersuci secara bahasa dan secara hissiah, ipenggitan. Wal ma'nawiyati, araq ngarenin suci nono endah secara maknawi. Mbe ia? Kat taharati anil amradil qalbiyati. Suci lekan penyakit-penyakit ate. Wah na bagus bersih awak tano, tajagaq aten tanene endah lekan penyakit ati. Mbe ke penyakit ate nono? Kal ujubi. Ujub. Mbe aran ujub? Demen kasupang. Hei, mun ndang kasupang siq batur, mula jaq araq siu, dua iu. Pokok kas ujub ne artina demen kasupang. Nono penyakit ate nono no. Ujub, penyakit ate. Kemudian mbe endah penyakit ate? Wal kibri, sombong. Penyakit ate nono no. Sombong, penyakit ate. Hei, becat gedek, becat sili, ada bau pelih kediq, semprak ya ada bau. Wal kibri, nene penyakit ate. Kemudian wal hasadi, penyakit dengki, iri hati, yan hasad. Ya ada bau gitaq dengan molah. Gitaq da deket bale nda seneng, mpiang pegawean. Gitaq da deket bale nda lebih akediq lekan ida, mpiang masalah. Ia aran hasad. Ia aran hasad nono. War riya. Kemudian riya. Mbe aran riya? Pamer. Apapun gawe dano harus dang gitaq bae. Harus dang toang bae. Ia aran riya. Ah, lapuq penyakit-penyakit ibruq nene, ujub, sombong, hasad, riya. Apa de kanggo tu Rasulullah? Kama ta'kulun naru al khatabah. Becatna mesang pahala nono, maraq ibarat kayu terbakar siq api. Ah, becat kena bueq kayu sedut. Becat. Nggetu ta pahalanta nene. Ah, becat na ilang mun tagirang ujub, mun tagirang sombong, mun tagirang hasad, mun tagirang riya. Becat na bueq kebaikan. Maraq ibarat kayu ntunu siq api, terbakar siq api. Nah, nggetu angkun becat na bueq pahalanta nono, mun tagirang penyakit ate maraq ibruq. Ujub, kibrin, sombong, wal hasadi, dengki, iri hati, war riya, pamer. Nah, nono ya penyakit hati. Wa syar'an, sedangkan menurut agama, apa ke arti taharah nono? Raf'u hadasin, mengangkat hadas. Au izalatu najasin, menghilangkan najis. Ia aran bersuci. Tiang ulang ya, ia aran bersuci nono de kanggo to para ulama, mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Nono ia aran bersuci. Mbe ke ngarenen ngangkat hadas? Misal, wah pengentut. Berarti harus takumbe? Wudu beruq takanggo sembahyang. Kemudian, wal gusli, mandi. Bemun wah tahadas besar, beharus tamandi. Mun tahadas kecil, harus tau wudu. Ia ngarenen raf'ul hadas. Harus na terangkat hadas nono no. Ibu-ibu mun wah pe haid misalna, wah pe ranak, wah keruan, mun tunina haid paling biasana ah kete jelo, paling kurangna ah kete jelo, paling lueqna ah kete jelo. Saweqna nono beruq pe kanggo gawe ibadah, raf'ul hadasi. Harus na terangkat hadas pe nono no. Haid pe nono no. Dengan cara apa? Mandi mun na hadas besar. Mun na hadas kecil, misalna wah pengentut, terus mele mpe sembahyang, harus tapada wudu. Nah, nono ia ngarenen raf'ul hadasi. Kemudian, mbe ngarenen izalatu najasin, Menghilangkan najis. Misal maraq iberuq no, araq kotoran. Mbe caranta? I pertama, kal istinja'i bil ma. Istinja dengan memakai air. Kena pakaian peleq tain manuk. Kena halaman peleq tain manuk. Meneq anak pe pin bale nginjat pe. Taonyaq-onyaq nene pin bale ataupun pin bejaq no. Yaq na sampe najis inginjat pe no, terus malik pe bejempang tama leq dalem, beq najis halapuqna tu sia langan pe sembahyang, kan yaq na sah. Sementara syarat sah sembahyang no, suci pakaian, suci badan, suci tempat. Mun najis tempat langan ta sembahyang, kan yaq na sah sembahyang. Nah, jadi caranta ngilangang najis nono deka kal istinja'i bil ma, yakni istinja dengan menggunakan air. Wa ghaslis saubil mutanajjisi, membasuh pakaian yang najis. Nah, nono ingarenin bersuci atau ngarenin taharah. Kemudian, maqasidut taharah. Apa ke tujuan dengan bersuci? Apa ke takadu apoq tan suru bersuci? Arbaatun, araq empat kadun dengan bersuci. Araq empat caranta untuk bersuci. Inget nono, araq empat. Mbe ya empat nono? I pertama, al-wudu'u. Wudu. Inget nene. Anteqna bersih awakta nene, i pertama caranta no al-wudu'u. Wudu. Nono i pertama. I kedua, wal ghuslu, mandi. Nene cara bersuci i kedua, mandi. Kemudian i ketelu, wat tayammumu, tayamum. Kemudian i keempat, wa idzalatun najasah, menghilangkan najis. Nah, nene ngarenin maqasidul taharah. Tujuan bersuci nono araq empat. Jadi, i pertama, dengan wudu, dengan mandi, dengan tayamum, wa izalatun najasah. I terakhir dengan cara menghilangkan najis. Iya wah nene caranta bersuci. I pertama wudu. Mun pe berhadas, wudu. Hadas kecil. Mun pe hadas besar, mandi. Mun yaq pe wudu, tayamum. Kemudian mun araq najis, izalatun najasah. Harus dihilangkan najisnya. Nah, nono ya. Kemudian, wasailut taharah. Apa keng kadunta bersuci? Nengka ing kadunta bersuci. Iberuq caranta bersuci. Nengka apa ke takadu ampoqna sah takadu bersuci? Arbaatun, araq empat mesti endah. Mbe ya alat ing kadu bersuci nono? I pertama, al-ma'u, ngadu air. Selama masih ada air no, aiq ing kadu. Nene tingkatan pertama kadu bersuci no. Misalna nyakan pe pin punik, pin lekong montong, pin burne, pin tanaq sanda, pin kontrak. Selama masih araq air itu no, mene epe, entai epe, harus suci mpe nono ngadu aiq. Inget nono, ngadu aiq. Kemudian yang kedua, at-turabu, dengan memakai debu. Cara bersuci kedua dengan debu. Nono, i kedua. Kemudian i ketelu, ad-dabigu. Dabig nene disamaq. Misal, yaq na kanggo sabuk takadu nono sabuk lekan sabuk ular. Yaq na kanggo sabuk nono lekan sabuk jawak. Kan lueq sabuk nengkan nono, tas nengkan no, terbuat lekan bangke-bangke no, binatang-binatang nono no. Nah, laguq bau yang kadu setelah didabig, disamaq. Mbe aran dabig nene, disamaq nene, ngilangang najis-najisnya juluq, ngilangang kotoran-kotorannya juluq, bersin, suciang, beruqna bau kadu piaq jari tas, Mpiaq jariq songkoq, mpiaq jariq sepatu, ingkadun tano nono, mpiaq jariq sabuk, ye ampoq araq ngaran sabuk, mpiaq lekan kulit, laguq kulit nono ya, kulit jawaq, kulit binatang-binatang nono no. Nah, beruq na bau engkadu nono setelah disamaq atau disucikan. Nah, nono alat bersuci i ketelu. Alat bersuci i keempat atau i terakhir, hajarul istinja'i, dengan memakai batu. Nah, penget nono, dengan memakai batu. Misalna, marai beruq no, nyangkan peto pinekong montong. Kemakaq gin wah pemeneq. Muq terus yaq naraq aiq, batu tape kadu. Yaq pesot-tesot pin pepunduk no. Atau mbisoq-mbisoq leq kelaras no, gosok-gosok. Penget, alat bersuci nene ampoqna sah menurut agama no araq empat. Aiq, tanaq, kemudian samaq, sama batu. Wah pentai pin lekong montong tu siaq naraq aiq, esot-esot epe pin pepunduk no. Atau gosok ngadu kelaras no. Penget, lamun yaq naraq aiq, batu. No, kadun dengan bersuci. Yaq naraq kesebutan at-taharatu bin nabat. Bersuci dengan memakai rumput. Yaq naraq no, no, no. Naraq kesebutan. Jadi, yaq peulaq esot-esot itu no pin tengaq punduk no dekaq pernah tebel misalna, rebu ipin punduk no. Pepeta wah batu pekadu bersuci. Nah, no ya, alat ingkadu bersuci. Lueqna araq empat maraq ibruq no. Nah, insyaallah tiang tisu bau kia. Nono caran dengan barat no ngadu tisu no, malet becat. Menurut agama no nene ingkadu no, aiq. Selama yaq naraq aiq no ngadu batu. Nah, laun tagi taq ia pin sejenis batu nene, bau ke terhitung ia tisu. Apa ki termasuk bagian batu nene terhitung bau kadu. Insyaallah pin babna masing-masing araq ite nun jelasang. Nah, ijelas itene sebagai gambaran mukaddimahna pin bab taharah nene, alat ingkadu bersuci nono araq empat. I pertama aiq, i kedua tanaq, i kedua samak, i ketelu, i keempat batu. Nah, nono ya, i keempat batu. Kemudian, tama italoh bab berikutna, babul ma'i, bab tentang air. Nah, sang wudu epe laun pin bangket ito nu miaq epe telaga beciq-beciq. Terus sarampe wudu nun tamang pe, limang pe. Nah, mustakmal kiaq keri. Perlu nan toang no, no, yaq susunung pe wudu air mustakmal kadung pe laun. Sementara epe no, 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 ngadu lima terus yaq pe saran niatang leq pe becebok. Penget, lamun aiq nono kurang lekan 2 kullah, yaq pe kanggo wudu dengan memasukkan tangan, yaq na bau. Laguq lamun air nono lebih lekan 2 kullah, bau wah pe gauq ia wudu terus, yaq na kumbe-kumbe. Laguq lamun aiq nono kurang lekan 2 kullah, terus tamang pe limang pe kadu wudu, oh, yaq na sah wudu ninggetu no. Karena hukum airna mustakmal. Nah, ia itene pin bab air nene penting ah kali. Yaq na sampe laun kadu ntah bersuci nono, ternyata air bermasalah. Yaq mpoq harus teliti pin bab air nene, harus tepada teliti. Nah, kedung itene pin babna nene tentang bab masalah air. Ta'riful ma'i. Jelasang itene apa ke ngarenin aiq no, sampe jelasang apa ke pengertian aiq. Dekang geto ulama air nono sailun, huwa sailun. Air adalah sailun yang mengalir. Syafafun, tipis. Syafafun, tipis. Latifun, lembut. Nene sifat air. Jadi sifat air nono telu. Pertama, sail, mengalir. Yang kedua, syafaf, tipis. Yang ketelu, latif, lembut. Lembut aiq nono. Yatalawwanu bilaunil ina. Aiq nene akan berwarna sesuai dengan warna tempatnya. Biru langan penoloq air no, biru warnana. Nene ilmu hal ngajari ita nene. Ijo langan penoloq yaiq nano, ijo warnana. Yang pun kena yatalawwanu bilaunil ina. Berwarna aiq nene sesuai dengan warna tempatnya. Ntoloq pe yapin ikru, keru yaiq no. Ntoloq wah tamau aiq. Inda tanawulihi, ketika mun takonsumsi ya. Bape coba ya. Pe mangan doang, mangan doang wah. Mun yaq tangenem. Silaq. Tetu sang arah kali laguq bareh mun dua kali, telu kali tanpa pengenem, kurang bae puas ta. Laguq lamun ana milu aiq jaq, puas wah ita. Ya ampuq aiq nene ciptaang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ar-rayya inda tanawulihi. Mauq ita kepuasan teh wah naraq aiq. Bapa lagi ke ita, bangket doang pe buktiang. Nah, kumbe-kumbe talatan pe mun yaq naraq aiq, bande eluiq dengan saling sematiq gara-gara yaq naraq aiq no. Gara-gara yaq dang ngembeang aiq. Laguq teh nang ngembeang aiq batur jaq, puas wah ya. Nah, ya pok dang getuk ulama tene, yakhluqullahu rayya inda tanawuli. Luar biasa. Masuk akal. Nah, ya mpok, apa dagang getuk Allah Subhanahu wa Ta'ala pin dalam Al-Quran? "Wa ja'alna minal ma'i kulla hayyan." Kami jadikan semua dari air itu pasti hidup. Pasti hidup. Laguq lamun yaq naraq aiq jaq mate wah. Mpiaq kami ah lapuq apapun pin muka bumi nene lekan aiq, pasti gina hidup dekang getu. Nah, nunu, aiq nunu, nunu. Ciri kehidupan. Aqsamul miyahi. Aiq nono araq pituq. Mbe yai pituq nono? Salasatun minas sama. Telu lekan langit. Wa arba'atun minal ar. Empat lekan tanaq. Tiang ulang ya. Aiq pituq nono, no, telu lekan langit. Empat lekan tanaq. Telu tambah empat pira? Pituq. Nah, jari luwiq aiq ikanggo takadu bersuci nono luwiqna araq pituq dekang getu. Mbe ya itelu lekan langit? Miyahul matari, air hujan. Nono pertama. Kemudian wassalji, air salju. Kemudian iketelu wal baradi, air embun atau air bor. Bor lelemaq no makun basan tano. Nah, jadi nono telu. Kemudian wa arba'atun minal ar, araq empat lekan tanaq. Mbe ya? Miyahul bahri, air laut. Kemudian wal bi'ri, air sumur. Wan nahri, aiq kokoq. Wal aini, mata air. Nah, nono ya empat lekan tanaq, sugul lekan tanaq. Luweqna araq empat dekang getu. Wa abdalul miyahi nazamaha ba'duhum faqala. Nah, aiq ipituq nene ne araq aiq paling afdal, bedue tingkatan. Mun tamauq nene ne, nah luwiq pe pada enem ya, karena tingkatanna luar biasa. Nah, sebut da pin dalam syair seorang ulama mbe tingkatan air i paling tinggi dekang getu. I pertama, wa afdalul miyahi ma'un qad naba dekang getu. Baina asabi'in nabiyil muttaba. Yalihi ma'u zamzamin fal kausari. Fanaili misra summa baqil anhari. Dekang getu nyanyiang ya si ulama no. Pengetang, air i paling tinggi tingkatanna dekang getu i pertama, ma'un qad naba, aiq i sugul i memancer baina asabi'in nabi, di antara jari-jari Rasulullah. Laeq wah sahabat perang, haus maraq apa jaq ni, yaq naraq aiq. Sugul mukjizat da Rasulullah itu nu, sugul aiq lekan jerigiq da. Nah, sugul aiq lekan jerigiq da Rasulullah nu. Ya, tu sampun ngenem sahabat waktu peperangan pada masa nunu. Nah, nono aiq i paling tinggi tingkatanna, aiq i sugul lekan iman Rasulullah. Jari-jari Rasulullah. Nono i pertama. I kedua, yalihi ma'u zamzam. I kedua, tingkatan i kedua, air Zamzam. Nah, nono tingkatan air i kedua, Zamzam, air Zamzam. Kemudian i ketelu, pal kausari, air telaga Kausar. Mbe kelangan telaga Kausar ne? Laun pin akhirat. Dengan insugulang lekan neraka, lenge-lenge no, yana kanggo tama sorga dengan lenge. Harus gagah-gagah. Mpandiq juluq pin telaga Al-Kausar no. Beruq na kanggo tama sorga. Nah, nono tingketan air kepira? Ketelu. Yana kanggo dengan lenge-lenge, yana kanggo bebeaq-beaq, yana kanggo dengan toaq tama sorga no. Bajang-bajang tama sorga no. Dedara-dara tama sorga no. Lokaq-lokaq yana kanggo. Yang pe ulama nyebut ia, penghuni sorga nono araq telu. Yang pertama, rata-rata muda, maraq Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa nono umur dah di antara 32 atau 33 tahun. Yang pok dah ngangkat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika gendan salib siq umat dah waktu nono. Yang kedua, penghuni sorga nono harus gagah-gagah maraq Nabi Yusuf alaihissalam. Gagah-gagah maraq Nabi Yusuf. Yang ketelu, maraq Nabi Adam. Yana kanggo beciq-beciq harus maraq Nabi Adam. Nabi Adam nono sebut beleq dah doang gambar dada nda 27 meter. Dada dah doang Nabi Adam nono. Yana kanggo beciq-beciq harus beleq-beleq maraq Nabi Adam. Ba masuk akal endah. Nggeto laloq goar na sorga no mun ta beciq-beciq maraq ne ba piran ta gina penoq. Yang harus na beleq-beleq na maraq Nabi Adam, anteq na becat berisi sorga nono. Ba sorga nono sai dengan arduhas samawati wal ard. Luas nano langit dan bumi, baku mbe ta luas na. Yang pok harus na beleq-beleq isina maraq Nabi Adam ibruq no. Harus na beleq-beleq. Nah, nono telu model dengan itama pin dalem sorga ibruq nono. Nah, jari aiq i ketelu nono pal Kausar. Kemudian tingkatan air i keempat, panaili Misra. Sungai Nil. Mbe langan Sungai Nil no? Mesir. Nah, nono tingkatan air i keempat. Kemudian i terakhir, summa baqil anhar. Kemudian sisana aiq-aiq i lain. Hen pengenem to Jawa kanca aiq iteq pada nilaina. Hen pengenem aiq to mbe jaq pesebut no, Kalimantan, Sulawesi iteq, apa ada kualitas nilaina no. Nah, laguq lamun penem aiq Zam-Zam, oh, yaq na dait ia. Tingkatan kedua air Zam-Zam nono. Yang pok na luiq kelebihanna. Nggeto mesti endah Sungai Nil no. Yang pok na luiq kelebihanna Sungai Nil pin Mesir nono. Jadi dekang geto ulama, araq empat tingkatan aiq i paling tinggi nono. I pertama, aiq i sugul lekan jarin-jarin Rasulullah. I kedua, aiq Zam-Zam. I ketelu, aiq Al-Kausar. I keempat, aiq Sungai Nil. I terakhir, aiq ta. Aiq ta, aiq empu nek, aiq mbe. Oh, bagusan aiq kune. Ya naraq ingget no. Pada doang. Loang gali, loang tuna, loang apa jaq aran aiq iti nini. Pada doang anu nilaina gitu. Ya naraq bedana. Aiq lemor, aiq numpas, aiq mbe jaq. Pada doang nilaina nono. Araq i tingkatan pertama, i kedua, i ketelu, anu no ibruq nono. Nah, nono pin aiq. Jadi, luiq aiq nono araq pituq. Al-awwalu, i pertama. Aiq lekan i pituq nene, min haisul hukmi, dari sisi hukum, bagi jari dua. Tiang ulang ya. Aiq i pituq nene dari sisi hukumna bagi jari dua. I pertama, at-tahiru fi nafsihi al-mutahhiru li ghairihi. I pertama, suci pada dirinya, suci untuk yang lain. Wa yusammal mutlaqa, ngarenin aiq mutlak. Nah, nene aiq i pertama nene dari sisi hukum ngarenin air mutlak. Aku mbe ampoq na ngarenin mutlak, peperhatiang. Ya naraq keterkaitanna siq apa-apa yang ampoq na ngarenin mutlak. Contoh ndi misal geti. Tabe. Nah, untuk mendekatkan pemahaman, peperhatiang nene aiq mutlak nene ne. Nambe-mbe langan toloq tetep na ngarenin aiq. Pe toloq ia pin baskom mesi aiq, peka nyebut ia. Pe toloq ia pin bak mesi aiq, peka nyebut ia. Pe toloq pin gelas mesi aiq, peka nyebut ia. Mbe-mbe langan pe noloq ia aiq nene ne, yaq na tercabut nama airnya no, ia ngarenin mutlak. Ie ngarnin mutlak. Laguq lamunna tercabut nama airna jaq, oh, ie ngarnin, yaqna ngarnin air mutlak. Misal, nene gelas ni, pertama ntoloq pepin aiq nene aiq putiq, aiq wah teka. Laguq ncampur pe aiq nene ngadu kopi. Apa teka maran ie? Kopi. Campur pe ngadu susu, apa teka? Susu. Campur pe piaq jus nengka apa teka? Jus. Berubah aran air nono, tercabut kemutlakan air nono. Berarti yaqna ngarnin air mutlak. Nah, jari ie aran aiq mutlak nene ne, mbe-mbe langan penoloq ie tetep pe kena aiq. Laguq lamun hana tercabut aran aiq nono jaq, berarti yaqna ngarnin aiq mutlak. Nah, berarti yaqna ngarnin aiq mutlak de kangge to ite ni. Misal, mbe ie ngarnin? Karena aiq mutlak nene ne araq ie kait terputus kanca yaqna terputus. Misal, sumur. Mun peloh, mun pegitaq aiq pin sumur nono, aiq sumur teka. Pegitaq aiq pin laut nono, aiq apa teka? Aiq laut teka gitu. Nah, nono langan perbedaanna siq lain. Laguq lamunna pindah aiq nene misalna, maraq ibruq no, kopi, susu, jeraq pe kena aiq. Kopi teka nyebut ie, susu teka nyebut ie, jus teka nyebut ie. Nah, berarti tercabut wah kemutlakan aran aiq nono no. Jari penget, aiq i pertama lekan i pituq nene bagi jari dua hukumna. I pertama air mutlak. Ie teikanggo takadu bersuci, sengaq suci pada dirina, suci untuk yang lainnya. Mbe arna suci pada dirina? Bau penem. Kopi kanggo taenem atau yaq? Kanggo. Susu kanggo taenem atau yaq? Kanggo. Laguq yaqna kanggo pekadu uduq. Ie maksudna nono no. Karena yaqna mampu mensucikan i lain. Laguq lamun air mutlak, di samping kanggo penem, bau ie nyuciang i lain. Misal, aiq telaga, aiq jeding. Kanggo taenem? Kanggo. Kanggo takadu uduq? Kanggo. Ie aran aiq mutlak nono. Ie ngarnin air mutlak nono. Nah, laguq lamun wah yaqna bau maraq ibruq tercabut namana, yaqna kanggo. Nah, jari i pertama aran aiq, hukum aiq i pertama nono ngarnin air mutlak. Karya kali doang. Aqsamul ma'il mutlaqi min haitsul karahah yanqasimu ila qismaini. Nah, aiq mutlak nene dilihat dari sisi hukum kemakruhanna bagi jari dua. Tiang ulang ya. Air mutlak nene bagi jari dua dari sisi hukumna. I pertama, ghairu makruhin isti'maluhu. Pertama, aiq mutlak nene yaqna makruh takadu. Maraq ibruq no wah. Sah takadu bersuci, sah takadu berwudu, sah takadu mandi. I kedua, makruhun isti'maluhu. Araq air mutlak nono makruh takadu. Wa huwa arba'atun, araq empat. Penget nene ne. Mutlak nene ne ini terkadang ie makruh hukumna pekadu. Mun araq empat itu no. Mbe ie empat nono? Pertama, al-ma'ul musyammasu. Contoh, kanggo tauduq ngadu aiq bangket. Ah? Tiang beketuan juluq, misalna beruq peseq berenggala, beruq peseq nanem, bagus nyereng naiq no. Kanggo tauduq ngadu aiq bangket? Kanggo. Kanggo tauduq ngadu aiq telaga pin bangket? Kanggo. Laguq lamunna panas, siq tengari jengjeng, matahari keras, abeneng leqna aiq pin bangket nono no. Abeneng leqna aiq pin telaga nono no. Ie ngarnin aiq musammas. Makruh takadu uduq nono no. Kan awalna air mutlak nono. Kanggo takadu uduq, nyangkana normal nyet. Laguq ketika na panas aiq mutlak nono no, makruh takadu. Inget, aiq i panas pin tengaq bangket nono no atau pin tengaq telaga nono no, sampe aparap itan jui aiq no siq beneng nano, ie kadu mpe uduq. Makruh hukum uduq tano no. Sah uduq tano sah, laguq yaq tamauq apa-apa, ie aran makruh. Nah, Jari mun anggeto model aiq no i pertama nono panas. Makruh hukumta kadu ya uduq. Kumbena kiampuq tambah uduq ngadu aiq panas pin tengaq bangket pin telaga nono, ulama kenang geto li khaufil barasi. Kekhawatiran ulama mun dengan girang uduq ngadu aiq panas maraq iberuq no, becat penyakit kulit, penyebab penyakit kulit. Baros ni artinya penyakit kulit. Yampuq tambalaq uduq ngadu aiq panas. Khawatir ulama kita becat penyakit kulit. Anu no ya. Kemudian i kedua, i mustakmal pekadu nene, aiq mutlak nene. Sadidul hararah. Sangat panas. Munna terlalu panas aiq no, makruh hukumna nono. Yaq pekadu ya uduq no. Kemudian i ketelu, sadidul barudah. Terlalu dingin, makruh mesti aiq no. Nah, dingin laluq mesti nyet laluq aiq no makruh. No. Panas laluq mesti makruh. Nyet laluq mesti makruh no. Makruh takadu uduq nono. Kemudian i keempat, makruh hukumna aiq mutlak nono takadu, wa miyahu kulli ardin magdubin alaiha. Mun araq langan pe pada uduq pin tanaq ngedekang. Sang wah pe sengketa keto apa, araq dengan ngedekang ita. Aduh, araq dengan nyebut dia. Terus tono pe uduq pin langan tempat no. Sementara toang pe sejarahna bahwa langan jeding impiaq tempat uduq no, wah bermasalah. Tanaq bermasalah kan keto bahasa kasarna. Nah, jari tene ulama kan itu, wa miyahu kulli ardin magdubin alaiha. Mun pe uduq pin tempat tanaq bermasalah. Makruh hukumna uduq itu no. Mun araq tanaq bermasalah, makruh hukumna ta uduq itu no, makruh. Pada maraq nene. Mun aiq nono khusus peruntuang untuk ngenem, kadum pe uduq. Makruh mesti hukumna. Musabbilun lisyarab arana nono. Air peruntuang untuk ngenem. Kadum pe uduq. Makruh hukumna nono mesti endah. Nah, ante iaq tanaq salaq penggunaan, pemakaian aiq nono. Jadi, mun araq empat ciri aiq mutlak nene, makruh hukum pe ngadu ia. I pertama, panas. I kedua, sangat panas. I ketelu, sangat nyet. I keempat, pin tanaq bermasalah. Mbe misalna bermasalah? Araq doang tu nyebut ia wah misalna. Araq bae tu ngeranteq ia wah misalna. Wah toang ta misalna. Oh, tanaq nang gete, gete, gete. Nah, pehindarin ya uduq itu no. Makruh hukumna nono. Nah, makruh hukumna. Nah, jadi nono makruh hukumna. Nah, leq ruan nono pin posisi nene terkait dengan masalah air mutlak nene, karena mutlak nene sekalipun maraq iberuq no, ia enggaqna gin takadu no. Laguq dekaq pun anggeto, dua kemungkinan ia aiq mutlak nene ne. Kanggo tauduq, kanggo takadu, kance iaqna kanggo takadu, karena makruh hukumna. Nah, tapada hati-hati nono. Karena nene bab tapada ibadah, sembahyang. Bilang jelo tapada sembahyang, magrib, isya, subuh. Terus asalaq kadun taiq, apelih kadun taiq, asalaq kadun taiq, caran ta aiq. Kan maraq iberuq, teh iaqna sah aiq kadun ta, iaqna tepat kadun taiq. Bahkan iaqna kenaq jarina pegawean ibadah ta no. Ia ampoq harusna tepat sebelum tanggawe ibadah nono, syarat-syarat tanggawe ibadah nono. Harusna tepat. Terutama lebih-lebih pin aiq nene. Mbe kiaran pakaian najis, mbe kiaran pakaian mutanajis, harus tatao medayang ia. Mbe kiaran najis, mbe kiaran mutanajis. Misal, biasa ita nono kan wah pada sebenarna paham ita bahwa najis nono araq telu. Araq ngaranin najis mukhaffafah, araq ngaranin najis mutawassitah, araq ngaranin najis mughallazah. I paling lueq pin ita nene najis mutawassitah. Yakni selain najis beleq kanca najis beciq, nono i paling lueq no. akenaq ke saran tapadan suciang ia, akenaq ke saran tapadan bersiang ia. Karena masing-masing lekan najis itelu nono araq tata cara masing-masing cara tam bersiang ia. Misal nengka, entoloq pe pakaian pe pin bak. Terus bekas peneq, engkerem itono kadu pakaian ilain. Besoq besaiq alapuqna. Bahkan najis doang wah alapuqna nono. Pakaian yaq nai kena siq peneq, pakaian yaq nai bakat siq peneq, terus becampur leq aiq, mbe jaq lekaq nangalir aiq no, tetep milu ia najis. Nah, ia mpoq harus tehati-hati pin masalah nene ne. Ia mpoq dekang geto ulama, mun dengan tindih, mun dengan nono teliti pin bab aiq, insya Allah ibadahna bagus. Ia mpoq dang geto Rasulullah luwiq dengan siksaq nono gara-gara yaq natoang sarana bersuci. Pelih saranda bersuci. Yaq na tepat saranda bersuci gara-gara nono ampoq na luwiq siksaq dengan pin dalem kubur no. Nah, mumpung pin kesempatan nene mulai ita leq dasar, mulai lekan bab aiq, yaq tatamala siloh bab-bab berikutna lebih-lebih nono no. Nah, anteq na kuat dasar tangenget ia nene pin bab taharah nene ne. Nah, taharah nene penting. Dalam segala hal harus ta bersih. Maraq ibruq no. Bersih secara nyata, bersih secara tidak nyata. Maraq penyakit ate ibruq no na bersih. Bersih lekan segala-galana. Yaq bae naraq. Nah, mudah-mudahan lekan pembahasan ta nene, yaq tiang panjang lebar ia. Sang endah araq peko tanang terkait masalah nene karena kehidupan ta sehari-hari. Nah, jadi tiang cukupang sampai tene pin bab masalah nene masih pin aiq pertama. Yaq tatama masih loh bab aiq kedua. Nah, leq ruan nono, anteq yaq tana luwiq laloq tiang jelasang paparang sang abingung epe ngenget ia no. Nah, lebih baik nah kediq-kediq maraq nene bab aiq maraq ibruq nono laguq bau ita ngamalang ia, bau ita mahamin ia. Nggih, Bapak, sila. Sebenarnya pembahasan ini dulu terkait dengan masalah bersuci. Nggih. Nah, niki bersuci niki, suci pakaian, suci tempat, suci dengan kotoran. Nah, mangkin tiang betangan, karena hadas niki apa kita gawe nono, mun ia na suci, berarti kan ia sah gawe ta. Nggih. Nah, kita suci pakaian, suci tempat. Nah, jadi tentuah kali lengan ta nyuciang ia nono, lengan cara ta nyuciang ia nono, aiq kan? Nggih. Aiq. Mun kotor pakaian ta, aiq ta kadu nyuciang ia. Mun wah tentai ta bebesoq, mun ta kelinggih diberuk, mun ta peneq, ta suciang leq aiq. Nah, mangkin tiang betangan masalah suci ate. Karena ate nono terfitnah malaikat linggih diberuk nono hasad, dengki, takbur. Nah, jari mangkin tiang betangan, jari kumbe bicaran tiang gin nyuciang ia ate niki karena datang malaikat disebut linggih diberuk niki. Sila tiang. Nah, jari wah jelas ibruq nde penjelasan bahwa mun kotoran-kotoran nono wah jelas caranta pada bersiang ia. Mun na najis nono najis mukhaffafah, ne caranta bersiang ia. Misal, mbe najis mukhaffafah? Bebeaq mama, umur di bawah 2 tahun. Yaq dauah ngaken apa-apa enggaqna aiq susu ninanda doang. Jari ibu-ibu, mun pe bedue anak kerembeng, terus anak pe nono mama, terus umurda di bawah 2 tahun, enggaqna kakenanda no aiq susu mpe doang. Mun da pinin nepe, kena pakean pe, yaq pe perlu mbisoq ia. Jari cukup pe jauq aiq, anteq dagi taiq tiang. Jari mun na kena pakean pe siq anak pe umur bawaq 2 tahun laguq penget. Bawaq 2 tahun. Yaq dauah ngaken nasi, enggaqna aiq susu mpe doang. Mun na kena pakean pe siq aiq siq peneqda anak pe imama nono no. Enggaq, amudaq saranta bersiang ia. Karing pe jauq aiq ah kediq, karing pe tep-tepang yang getu. Mbe jaq ikena non tep-tepang, tep-tepang. Suci wah nono getu. Laguq nene khusus pin bebeaq mama. Laguq lamun bebeaq nina, dau murah taun ke 2 taun, pada umur da, pada hukum peneq da maraq tulokaq umur 60 taun. Neraq bedana? Pada. Pada nono, madi, pada. Pokokna bebeaq umur taun ke 2 taun, 3 taun ini najaq, pada hukum peneq da siq tulokaq, pada. Nono iberuq khusus pin bebeaq mama. Jari hukum najis da mukhaffafah. Ih kedua, mutawassitah. Mutawassitah nene ne, ia iluiq nene ne. Sebelum mutawassitah, loh ibeleq juluq, mughallazah. Anteq na keruan najis mutawassitah ne. Mughallazah nene najis paling beleq. Araq dua najis paling beleq no. Yakni najis bawi kanca najis acong. Mun pekena siq najis acong, mun pekena siq najis bawi, ia ngarenin najis mughallazah. Nene harus berat caranta nyuciang ia. Mbe caranta nyuciang ia? Sangaq kena epe siq tain basong. Sangaq kena epe siq tain bawi to pin lendang. Nginjat pe. Caranta bersiang ia pertama. Harus na ngilangang najis nono iaraq pin awak take mbe jaq ikena no. Na bersih juluq, na bersih. Wah na bersih, mbe bersihna? Ia naraq mambuna. Ia naraq warnana. Ia naraq rasana. Mbe rasana misalna ibruq lolat, peret wah ia. Nono, tailangang nono no. Itelu syarat nono no. Nah, kemudian wah na selesai ibruq nono no, beruq pe bersin ia ngadu aiq. I pertama, aiq sampur kerepuk atau tanaq maraq ibruq no. Campur leq tanaq aiq no. Mbisoq pituq kali ikena nono no. Nah, wah na selesai pituq kali ngadu aiq ikeru nono no, campur siq tanaq no, ia mpoq pe beisoq ia siq aiq ibersih. Pituq kali mesti endah. Nah, selain dua najis ibruq nono no, ia ngarenin najis mutawassitah. Tain manuk, tain meong, tain sampi, tain manusia, tain idung. Tai-tai pokokna wah apa-apa jaq no. Nah, ia paling luiq nono no. Tain belencek, tain bebeaq, tain apa, pokokna kotoran-kotoran, tain darah, tain manuk. Ia ngaranne najis mutawassitah nono. Nah, mun na kena pakean pe, mun na kena awak pe, mun na kena tempat pe, caranta bersiang ia, pe perhatiang nene, pe onyaq-onyaq. Nene paling luiq soalna nene. I pertama, yaq pe langsung nyiram ia, salaq nono no. Salaq, mun na langsung siram. Mun pe langsung siram ia, kotoran nono no, mbe jaq lekaq aiq ingalir nono timpaqna, najis ah lapuqna nono. Misalna ite ne langan najis ne pin julun tiang, siram pe ngadu aiq ah ember, serut peka nyiram ia, beq to lekaqna terus. Ia lapuq ibakat siq aiq nono, najis ah lapuqna. Nah, caranta no yaq ta pembesang aiq, i pertama, peilangang juluq ia najis nono no, pe ngadu kambut ke, terus pe gosok ia, misalna pin keramik, warna keramik pe putiq. Terus kedeket leq na tain manuk tono basaq. Nah, demen pe sediq tain manuk nono no, masih warnana kuning, masih mambuna. Pe gosok ia. Teh wah na ilang, najis nono no, pe siram ah kediq pin titik na nono doang langan najis no. Misalna tain manuk arah tumpukan, nah beciq. Karing pe, wah pe sediq ia tain manuk nono, karing pe siram ah kediq. Langsung pe lap aiq i basaq nono, selesai wah ia. Nah, nono caranta bersin najis mutawassitah. Nah, jari wah jelas ibruq bapak ni, mun pin bab najis wah keruan caranta bersiang ia. Nah, nengka peketonan ndaq mun penyakit ati. Maraq ria, maraq ujub, maraq hasad, maraq sombong ibruq, kumbe ke caranta bersiang ia. I pertama, tentunya lewat riadah, latihan. Anjaq nene penyakit ati harus na sering-sering latih atinta. Kemudian, teh wah na terlanjur pegawean ati inggaweq ta nono dait realisasiang ta ia siq pegawean ta misal. Wah pin jagur dengan siq gedek pe. Kemudian, artina mun ibersangkutan siq manusia, ta lakuq maaf, ta ngendeng maaf. Mun ibersangkutan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggaq na istighfar doang. Enggaq na nono. Mun dosa ibersangkutan kanca pada baturta, lakuq ampun timpaq baturta, lakuq maaf timpaq baturta. Laguq mun bersangkutan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq mudaq istighfar, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, selesai. Nah, nono ia. Nggih. At-Taha. At-Taha niki sesuai dengan hukum. At-Taha niki ya ringan dalem, maraq telaga dalem kan. Sehingga At-Taha niki timpaq dengan betina buta. Niki ngesuciang niki At-Taha niki. Berembe hukumna dengan si merupang niki dengan ime tupaq? Sesuai si empaq si tenone, empaq nono ndeq nemen idup leq air jernih, idup leq keru. Berembe hukumna dengan betina buta niki? Nah, sekian. Getih. Mun secara akademisi, mun secara pekih, sebenarnya Cina buta nene istilah dengan Melayu. Dengan Melayu. Imbe ampoq tiang kena dengan Melayu, ilaeq dengan-dengan mualaf, dengan-dengan Cina, beruq-beruq melariq nono, itu nono, pin daerah Melayu nono. Mun araq dengan talak telu siq awana, dengan-dengan Melayu nono, dengan Cina kaduna nyelametang. Anteqna tulak pin awana i pertama. Nah, yang ampoq nangaranin Cina buta. Laguq lamun secara hukum pekih sebenarna arna nikah tahlil. Nikah tahlil. Yang ngaranin nikah tahlil. Nah, nikah tahlil ini apa? Karena nikahnya seorang perempuan yang sudah ditalak tiga. Yang ngaranin nikah tahlil. Nene wah terjadi pin zaman Rasulullah. Araq ngaranin sahabat ngaranin Ibnu Rif'ah. Sung-selung talak telu nda awanda. Talak telu nda awanda. Demen nda talak telu awanda, Ibnu Rif'ah nene. Itu no leqna na beleq angenda, deduaq da mele tulak loh awanda. Nah, apa de kanggo Rasulullah? Beruq pe kanggo tulak loh awam pe pertama, harus pe melariq juluq. Tetu melariq ida-ida ini nano melariq. Laguq pas melariq da nono no, masih doang ida ngenget awanda. Ida ini nane nene. Nah, apa de kanggo Rasulullah? Oh, yaq pe kanggo tulak juluq hatta tazuqa asilatahu wa yazuqu asilataki. Nah, jadi nene berarti syarat nikah tahlil harus bersetubuh. Sehingga dalam mazhab Syafi'i, syarat sah nikah tahlil nono harus bersetubuh. Mun araq dengan nikah tahlil, yaqna bersetubuh, yaqna sah. Karena prinsip-prinsip perkawinan nono dilanggar. Mbe prinsip perkawinan? Pertama, harus berhubungan badan. Karena tujuan perkawinan nono menyalurkan mani, menyalurkan anteq ta bersetubuh, ya tujuan pernikahan nono. Nah, kalau mun talanggar ya no ketika nikah tahlil, menurut mazhab Syafi'i, nikah tahlil nono syaratnya harus bersetubuh. Nono ya. Nah, sehingga ia ampoq dang keto Rasulullah pin dalam hadis no, "La'anallahul muhallila wal muhallalah." Allah Subhanahu wa taala melaknat muhallil wal muhallalah. Mber muhallil, pe perhatian. Karena rawan pin nikah tahlil nene idua nene gawe ia. Muhallil wal muhallalah. Mber muhallil? Dengan inikahin tunina italak telu. I kedua, ngaran muhallalah no suami. Biasana muhallil kanca suami nene sepakat. Nono tehindarin pin nikah tahlil nono. Ini perjanjian. Misal, ya, ia tanggaweqna dengan Melayu no, yang ponang dengan Cina buta no. Nah, jadi dengan wah italak telu dengan Melayu waktu no, empetana dengan Cina. Ia suruhna merariq kanca awana, anteq gina tulak timpaq awana pertama. Nah, nono ya hukumna pin nikah tahlil. Kurang lebih maraq nono. Nggih. Nah, jadi jelas deh, Pak, maraq ibruq nono bahwa pin penyakit ate dan segala nano nono, cara enta banyak-banyak latihan, terbiasa. Kurangi marah, kurangi ujub, kurangi hasad, kurangi dengki, dan seterusnya. Nah, mungkin sekedar nene karena waktu, mudah-mudahan apa jaq pada imbahasta ibruq nono, terkait masalah ibruq nono, mudah-mudahan bermanfaat pin timpaq ita pada ahlapuq. Kurang lebih dalam tutur kata bahasa, sang araq pelih, araq salaq, tiang mohon maaf yang sebesar-besarna, ikenaq ibagus, dateng lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapada bareng-bareng berusaha ngamalang ia. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah, telah pemaparan-pemaparan. Mudah-mudahan apa yang disampaikan kata terkait pembahasan kanono, menawa pada jalan dia sesuai dengan aturan-aturan yang berlaku. Nah, inaq umaq sampun jari, sebelum pada acara zikiran, tiang singgung tadi terkait dengan perencanaan pembangunan masjid ta, yakni pembangunan kanono, wah sepakatin tapada bareng bahwa dalam rangka tanyepakatin yanono perjanjian ta selama 4 taun, nah, tapiaq yano pin tanggal, pin bulan 9 taun 2020, wah nene wah tanggal bulan 9 pin 2021. Adapun laguq masih bulan, mun tutuq tempo jaq pin bulan 10, berarti karing 4 bulan wah tempo ta sesuai dengan perjanjian ta atau ingaku ngangkal ta masing-masing, araq nomor sai 2 juta, nomor 2 sai atengah, nomor 3 4 juta, nomor 4 500. Nah, nono, dua nono, menurut informasi rekan ketua pembangunan terkait dengan dana terkumpul pin minggu liwat yang waktuan masih sekitar 220 juta. Berarti target ta sesuai dengan akuan ta pada bareng lain nono 11 juta duitna target ta nono. Sampai saat nene minggu liwat yang kemarin ketua panitia nono kepeng jarak nono masih sekitar araq 120 juta, berarti baru 60 persen lah jarak, kali 40 persen nono ya nggak terkumpul masih. Nah, lewat nono kami mengharapkan kita pada laku sesuai dengan hasil kesepakatan ta, tanggung pulang yang nono dalam jangka 4 tahun. Nah, perlu kami sampaikan juga, panitia, apa, panitia inti nono yakni ketua, bendahara, dan sekretaris nono kami telu. Nah, di saat sempat tidak bendahara nono Bapak mantan lalu ke luar daerah, tinggalan dan dia buku no sinteran lalu ketua panitia. Nah, lewat nono wah ketua panitia menghubungin bendahara di sempat Bapak mantan nono, kita siap mari dengan ditanya, pin bulan 9 nene. Kemungkinan masih ada sinteraya masih di ketua no, yakni tidak waktu kemarin pin nerima ya sumbangan KTP pada no. Kebetulan masih kita ada informasi ketemunya tidak terang, lalu yang arah masih hubung itu sehingga titik dan tiang masih arah sebulan no, hendak dari masing-masing PP selaku ketua RT. Nah, selanjutnya adalah dalam waktu dekat ini kita rapat evaluasi, ya, rapat evaluasi sampai saat ini sesuai dengan perjanjian kan masih 60 persen, masih 40 persen yang masih terkumpul, apa kendalanya, dan apa-apa persiapan, apakah kita anti ia cukup melompok mulai membangun ataupun kita tunggu ke atau kita lihat ke waktu, apa namanya, tambahan waktu, overtime. Nah, tambahan waktunya, sehingga sama kemudian ke 2 bulan, ke 3 bulan, sama tahu cukup. Jadi, sehingga nono, lalu nono hasil keputusan pada bareng sebagai bahan tanono anti kepada tahun ketika dalam waktu dekat ini sang kami ingin undang peninggi sami, terutama di bagian pengumpulan dana dulu, kita rapat evaluasi dulu apa-apa ke penyebabnya sampai saat من المسلمين.